Theklonglo la nanglitum la Arnam hem abang ke lalo. Neli aso aphrang video nangliphan nangpaklang ke ekdom ajagat abang artu-o jabor jotor dopik, non abang ke sapha laplo. Langme-olo yo dei. Nelitum hala chitu penap ke Bihu ta Bihu, laso apotsi nanglitum aphan nangpaklanglo. Ta neliphan nangthan non mo hala comment box along. Lason ma kelangme kelanglo abang ke. Ahem abang ke pathe-o-e aro asapso jo model chot ora. Oh my God! So guys, good evening. Non apor ke 2:56:49 PM apor lo. Non apor abang ke lalo, lasi non pini a-vlog abang dut along neli nanglitum aphan kepaklang chitu Arnam ahem chitu henodak pu, laso Arnam hem jangrai pu dei, lasi non bonai ketang lo nanglitum langnon, lasi theklong punon. Itum aphan Arnam hem abang ke nangpaklang nangpaklang lo, langme langno sitame neliphan mo comment box along nangthan non dei, pon ma litum. Sitame neli ke aphrang aban he bonai ke heta non ting abang logat aro bonai lo, non abang ini le. Penap Kati Bihu ta Kati Bihu to. Tak abang chardom chardi akam to chet aro. Mali to ne pini kedamji ke Tumpreng jitu part along damji pujalo. Kedam darji dingpilo, tibok het pusitame kedamji apor si longle ti, lasi pini je jui dam lang pujalo, nanglitum aphan nangpaklangji hadak part along. Ne kelangme kelangno cha ke pin pen nanglang dun pame non. Non abang ke dhor damde aphrang lang abang ke chinglu lang pujalo dei. Non abang lang chinglu lang, la choi abang non dak chiben thom lo non la. Te lang chinglu po ro. Lang chinglu ke nanglitum aphan nangpaklang klem dei. Non mali to. Ari ne hadak si nanglitum aphan nangpaklangpo. To don mali to lang chinglu ke tang-etlo ne non. Ne sapha bomlo jo. Lang chinglu ke. Lang chinglu mata sapso. Sapha ji na son lo theklong non abang ke piri abang ke chi thangpo park ke. Let's go to Tumpreng Park. Don mali to non neli ke heri piri ta chingthang-etlo, chepang-etang-etlo, non anpar ke kedampo pujalo ro, non hadak jitu apo mo nanglitum aphan nangthan non kenon kedam lang to bom tha. Don mali to neli non heli apar along abang ke non main a-gate along abang non si nangkeleng lang, la main a-gate along. Laso gate along non ho, laso gate ahin si dampo ne ho, ri dampo. La non entry kuri kedam nangji ta kilo nangji ta ticket nangji thu, lasi la ticket dolo jo. Ticket, ladak ticket 20 rupees nangke-en aro. Lasi non ladak lo dampo. Nanglitum theklo, welcome to West Karbi Anglong District. Divisional Forest Officer, Hamren Divisional Range, Karbi Anglong Autonomous Council thadi. Nanglitum theklo, la main gate Sing Ronghang Memorial Park. দাদা, এতিয়া ইয়াত সোমাবলৈ যাওঁতে কিমান সময়ত আকৌ পিছত ওলাব পাৰিম? 6 বাজি গধূলা। মানে যিমান সময়ত ধৰ ইয়াত সোমালে মানে গধূলা 6 বাজিলৈ যাব পাৰে আৰু না? অ, ঠিক আছে। Nanglitum theklong bomlo ne lapu lapu hala jitu main gate along pen nangsun bomlo, lapu arum lo, down line arum. Ho laso hem abang ke dhor IB hem arum, pakka ekdom ladak ta dubom arum monit atum hedi. Dumepit arum ingsam dop ting arum ladak. Hala nanglitum theklong bo. Hala main gate lo, hala main gate along pen lapu karleng nangsunji lo ne dak ano nangleng-etlo. La non nangliphan nangpaklanglo laso hem along ta. Anke lapu abang ke swimming pool lo jo. Rang pusitame kesang adim lo, phang-o sitame lahai adim ke. Sapha pitpit an jodi nanglitum theklonglo jodi. Hai ke. Ladak abang ke jodi. Hala langroi, kopili langroi ro le. Lang mane ebom si hu si do ro jang. Mane tu nanglitum laso photo an chini ma neliphan hala comment box along neliphan nangthan-ik tha laso photo jitu akumlin abang. Oh, kelang me so beautiful, nice. Nanglitum theklonglo jo, pu amat kelang me hedi. Hala abang ke swimming pool abang, hala ke swimming pool. Hala abang ke jitu angsong jitu hala railing abang ke lake trainer. Hello. O pu abang kali ta tibok het pusitame kevang apor chelongle aru pini abang ke vanglonglo, ining samji nano. Yo lake konduk lo di, ho lake nanglitum theklong konduk, hala ke konduk. Ho lake konduk. Lake konduk, lake konduk. Kelang me thu ke di, lahai thu ke jo ho bang garden palang me me thu ke ho. Lake me halason jitu garden lapu. Nice. La nanglitum chini ma labang kopilo lake pulo, English pen ke pulo zebra pu. Kangtui so kali jo, ni jon adon anta anso si kangtui so kali pu ma jo. Achi pu. Beautiful de. Nice, nice. Jo, ho lahai ke nanglitum theklonglo mo lahai sab garden nangchelang lapu ke sab garden nangchelang jo. Nanglitum along nangpaklang thupo lapu thu lang mesen ni body. Neliphan nangthan-ik non de comment box along anso si. Laso aphrang ta dopik lang nangkapakrang me. Non abang ke asa ave lang ho. Nanglitum khali langpon bom te choklo dei ho. Dopik jo nanglitum theklonglo lapu ta ekta road lo lapu, lapu rasta ahin si non kevang non neli. Anparke laso angsong isi ketok do jo, pitong ketok lo ne akhor poka pensi kebonai rinti jo pura kelang mesen. Tu lapu ta lapu dampo. Non lapu ekta road alke angsong kedam lo jo. Wah, dam thumi piran jo. Jo. Angsong kedam road ladak ke. Ladak ta ekta waiting shed lo ladak ta, dak ta dobom jo. Okay. Lapu ta dolo. Ho, ladak lake dustbin lo. Anpar la lapu ke jitu monit monor kevang pulote non ladak kedo ahem lo, ho lahai abang ke. Am tu dop an jo ajaga ke hedi. Bora kadokave garden angse mati di ekdom ingsam top an aro. Laso video ke nanglitum aphansi ne nangpaklang aphansi chesta kori-iklo, lasi nangchepakosto aphan vang kevang ta, lasi nanglitum subscribe kori tha, like kori noi, comment ta neli than nangthan-ik non lapen hala jitu. Ibo ladak ke laso jitu hala jitu pipe along along pade di lang nangchonsir ting ke la along mat lang klothu sirpo. Lang thumi o an aro pura chonsir pura round dolo lake di. Ladak si lang klo bom aro. Sor chetong thulok bujalo jo, laso dinosaur pen lam chingki tekang lang bujalo, nanglitum theklong jo. La dinosaur jo ho, ho lake ho. Ho, ho mat jo. Thera thepile jo, ho army jo, la jo. Di. Lang ke lang thumi sen anai ho. Marli tum lang facility ta do jo. Komane jodi lang ing-ik do pulote phang oksi pulote laso lang pen mane dhor amahang nangri king ta chingroi un aro kejun la tap lo, la tap abang ono tangke chok non ke lang abang ke ponchek lang aro non apor apor si. Jan marli tum nanglitum aphan kadokave ke nangpaklang laplo, non abang nangpaklang dia phi la chips packet cholang puja la, la dui packet. Dak dukan along manamlo. Oh, dukan along manamlo don chopor dak ini bordang abin lo kangsam lo. Marli tum neli te packet si kita cho-etlo, non abang ke hem kedampo pujalo, he chingjokpo pujalo si non inut. Mo pen ke ingni dak park arlo ta isi do. Jahaji phinu do jo ladak ta melo ta ke chothu mesen je non marli tum de. Lo ta nursery bonai pu jo, jo lahai ke nursery jo. Non si kini lang, non si inghan thap krai na lang aro. Mo arong vangve lang aro. Kevang me do lang, apor do lang. Dopik jo ongpik an jo lahai ke. Ingelo laso dorja ahin si lutpo. Lang thumi o an jo. Wow, nice di. Kelang methu ke hede tale sangsi jo. Nai pot an. Jo, oh lahai ke. Ladak ke an cho aroom lo, dining table lo ladak ke jo. Lo kelang meso kali jo di. Nai piran. Oh my God! Wow! Dopik. Room ta dolo. Lapu ta dolo jo. Lahai ke. Abang kitchen room pujalo ro. Arnam ta dolo pu photo soto ta do. Kitchen room. Oh lahai ke. Angsong kedam ar, angsong kedam asiri abang lo ke. Lapu angsong kedam asiri lo lapu abang ke. Wah. Wow, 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 kelang me yo. Theklong. Ela arleng kethe atum kevang lo pulote kangni la suki ladak dolo lahai ke super seat VIP angse lo lahai ke. Oh, lahai ke nanglitum theklong pakalo ke di. Lahai jo si kangni, lahai jo le hem do asonte ingni mepi jo jo. Wah, do mepi dan. Aphrang pen vangbom apar pen man man non jirpo hem nangchetong don, nangchetong pon lang pujalo ne jirpo aphan lang ing-ong lang kereng kerang ta me jun tekang lang pujalo ne, tan marli tum. Guys, neli non ne jirpo hem ne lang kejun ke tanglo chuntelo si non ne jirpo aphan chetong lok lapu jo. Lapu alangli men ke arjudetpo nang. Neli men ke Ojit Teron po. Ojit Teron po. Nangli hem ke? Neli dak lo, Toradubi. Toradubi di? Iya. Oh, te, heri an cho-etlo bo? An ke non chodampo pulo. Dak asapso arni. Ah, ta. Arni so-o mat. Neli ta hem dampo pujalo lasi lang ing-ong mani nangli hem nanglo choklo lasi lang ta jun-etlo lasi pini abang ke dhor. Mo pi chetong thubom ma. Nangli hem dam thulang neli ta de. Ta, bye bye. Ne, non marli tum. Bye bye. To don marli tum happy Kati Bihu, nanglitum aphanta kadokave aphanta neli ahin pen happy happy Kati Bihu. Heri Nanglitum nangpajirlo lasi pini tu holita kaipo, dhup kaipo, chardom chardi ardin lo lake pini ke de, don marlitum nanglitum ta lasonsi kailo pini ke de. Don marlitum neli dak holi saki along ke jangthu thai-etlo, anparke la ke de dhup thai-etlo, josele thai-etlo, lapu paklang. Chardom Krishna pura. Batai kethom chardom Krishna. Arum, arum ta chardom Krishna. Krishna jo. Gunjon ta kechardomlo Arnam aphan ansose jo alang sa adi akai ansose kepame suri han. मजा आया। Hi, happy Kati Bihu pura. Hi, Kati Bihu. Te don marlitum pini ke neli ke dhup dhuna ta chikai tanglo, chardom tanglo, te non hem kedampo pulo don marlitum de. Langthulo padi. To so guys, pini video ke la-ansi neli ke kangtonpo pulo, nanglitum aphan angton pen anta nangpaklang lapo. To nisi, mama ke hem kedampo pulo Halloween oti. Dak prank an ke angke boi thalang so pen ke heta. Non ta kedam nangji ta apor dolang. Lasi so guys, pini video ke la-ansi kangton-iklo. So bye, so love you. Bye bye.